Bilten nouvel pour sa Zedi le 28 Fevriye, bonswar. Nou demar avek gran tit. En kantite dimoun in al siny liv kondoleans e met fler kot Maison du Peuple pour rann omaz ansyen Prezidan France Albert René. Bann travayer zidisyer in ganny sans enterakte avek Prezidan Faure pour eksprim zot konsern lo size sa landrwa travay. Minis responsab pour Finans in dir ki Seychelles Credit Union ek HFC i de antite ki pe perform byen. E Premye Minis Pakistane in dir ki i pare pour pran mezir neseser pour amelyor relasyon avek Lenn, swivan en lensidan kot Pakistan in zet ater en avyon lager Endyen. Nou al lo bann detay aprezan. En gran nonm dimoun in al siny liv kondoleans ansyen Prezidan France Albert René, Maison du Peuple, bomaten. Serten in osi depoz fler lo peron devan portre ansyen Prezidan René, konman en siny rekonesans e lapresyasyon pour bann travay ki in fer pour pei. Nou ava rapel ki Prezidan René ti mor granmaten yer e State House in anonse ki son lanterman pou fer Zedi prosen, le 7 Mars. Premye pour siny liv kondoleans kot Maison du Peuple bomaten ti Prezidan parti United Seychelles, Vis Prezidan Vincent Meriton, i ti swiv par Minis Dezinyen Macsuzy Mondon e plizyer lezot manm Komite Santral parti US. Apre sa, anmezir ki bann minis e lezot dimoun ti vini, sakenn son tour ti osi partaz zot mesaz kondoleans. Menm si Prezidan René in kit sa monn yer bomaten, latmosfer kot Maison du Peuple bomaten ti aparan ki son leritaz istorik i enn ki pou la pour ankor bokou lannen. Ou santi sa sagrinasyon, leker lour, me an menm tan ou pe reviv sa bann bon moman, par egzanp, le rali, kot ler Prezidan pe antre, sa lafoul pe eksite, konmsi i annan sa mixed feeling, ou sagrinen, wi, me selman an menm tan i annan sa lazwa. Mon pa pou zet Albert René ditou, mon parti sa. Mon kontan mon parti. I ed mwan en kantite, i ed nou, nou mizer lontan. Zour i mor sa zour, mon plere menm mwan. Mon kontan pour sa ki Prezidan France Albert René in fer pour mwan dan lepase e pour nou tou, ki sanmenm sa ki ou a monn deor ozordi. Ozordi kot nou pe debout, ti li ki ti ouver sa landrwa, e vwala rantre o pouvwar. E nou dir mersi. E osi ki mwan mon pe demande se ki, letan, par egzanp, ozordi in kit nou, nou tou annan en bon panse pour li. Bon, zis mwan, mon annan ledikasyon, mon debout, kan en pti biznes mon kapab debrouye, se gras a li, bann striktir ki'n met an plas. Mon manman ti travay en ta lannen ek li. Prezan letan en zour i dir ek mon manman i a vin vizit nou landrwa, e kot i ti war nou reste, i pa ti en bon landrwa, i ti fer mwan en lakaz. Apre i ti fer nou en lakaz, i ti donn nou pour nou reste ladan, akoz tou sak fwa i ti pase, i ti war en dimoun dan en move leta, i ti tir ou dan sa landrwa, i ti anmenn ou dan en lot bon landrwa. Fer en ta keksoz pour nou. E nou pou tou kou ki li dan nou leker. Wi, e nou ankor santi. Wi, i fer mal osi. E napa enn ki vini ki pou fer parey li. Apard siny liv kondoleans, bann dimoun bomaten ti osi kapab depoz bouke fler devan lo peron Maison du Peuple obor portre Prezidan René. E la, en pti pe avan 3 er, parey nou kapab vwar, laliny i ankor ase long. Annefe, bann dimoun responsab in bezwen fer de laliny pour kapab fer keksoz bouz en pti pe pli vitman. Nou ava rapel ki bomaten ti annan selman en laliny e en liv kondoleyans. La apremidi, bann responsab in met de liv kondoleyans pour dimoun kapab sinyen e pas zot mesaz a Prezidan René pour zisteman fer keksoz bouz en pti pe pli vitman ki ti pe ale. Letan nou ti kit Maison du Peuple ver 3 er apremidi, deza ti'n ariv lo katriyenm liv kondoleyans ki bann dimoun ti pe ranpli. Bann responsab ti menm dir nou ki a serten pwen, sirtou anviron ver midi, laliny ti'n menm ariv anba dan peron. Byensir, konpare avek bomaten, lakantite fler lo peron Maison du Peuple ti'n ranforsi avek nouvo pti mesaz ki dimoun ti'n depoze pour Prezidan René. Antretan, sa liv kondoleyans pour ansyen Prezidan René i ekspekte reste ouver ziska Zedi prosen, zour son lanterman. E touzour an sa ki konsern Msye René, alafen bilten nou annan en interview avek Dokter Maxime Ferrari, ki ti en minis dan gouvernman Msye René. Pour premye fwa, bann travayer zidisyer in ganny sans enterakte avek Prezidan Danny Faure pour eksprim zot konsern lo size sa landrwa travay. Sa ti pandan en vizit ki Prezidan Faure in fer ozordi kot Palais de Justice. Sef Ziz Lakour Siprem, Mathilda Twomey, in dekrir vizit Prezidan konman istorik. So today we have a, it's a sad case. So Mavis keeps all the exhibits. Parmi bann landrwa ki Prezidan Danny Faure ti vizite, akonpannyen par Sef Ziz Lakour Siprem Mathilda Twomey, ti bann diferan lakour pour li konpran en pe ki mannyer bann ka i ganny ekoute e zize. Answit, i ti pas dan bann diferan seksyon pour zwenn lezot travayer ki ti profite pour pas zot konsern, sirtou o size kondisyon zot landrwa travay. Pandan son vizit, Prezidan in osi felisit enn parmi bann pli vye travayer zidisyer, Jacqueline Bastienne. Jacqueline i annan 38 an servis dan zidisyer e i dir ki sa i son premye e dernyen louvraz. Mersi bokou, en. Depi ler mon ganny anploye, mon pa kontan sanz landrwa, kite ale, mon ganny en pti problenm, keksoz pa fasil, me toultan mon, Bondye donn mwan lafors, kouraz pour mon kontinyen mon travay. Bon, i annan pti problenm. Selman, aswar ler ou dormi, ou met Bondye devan toultan. Bomaten ler ou leve, ou ganny sa kouraz, lafors, ou kontinyen. Parmi bann konsern ki bann travayer in met a latansyon Prezidan, i osi zot Scheme of Service. Sef Ziz Mathilda Twomey i dir ki bann travayer in satisfe avek vizit Prezidan, vi ki son premye vizit e i premye fwa ki zot ganny sans eksprim zot konsern. Tou staff across the board pe ganny en increase 5% lo zot saler. Mon krwar sa i ava ede, me 5%, serten staff sa pou perdi dan taks osi, i pa pou anmenn en gran keksoz pour zot. De trwa pti roupi pa pou fer gran soz. E in promet nou, i pou anvoy en expert travay ek nou pour sey remont en pe nou Scheme of Service. Ou pa kapab annan en general Scheme of Service pour tou gouvernman, akoz i bezwen pran into consideration serten keksoz spesifik ki staff zidisyer i fer, ok? E in promet pour, parey nou dir an Kreol, pour get ladan e pour retourn avek en rezilta pour nou. En lot konsern i osi ze batiman Palais de Justice li menm. Prezidan i war en pe kontrent sa batiman ki nou ladan. Tou dimoun i krwar se en zoli batiman. Deor i en gro batiman, i en zoli batiman, me selman mon krwar ki son design ti vreman napa ase input sorti kot manm zidisyer ki travay dan sa building e ki konnen kwa ki zot bezwen. Par egzanp, i annan plizyer lasanm dan sa building, napa ni en lafnet. Ou pe met 15 dimoun dan landrwa ki napa en lafnet pour travay bann erdtan tre dir, tre long, i afekte zot moral. E sa i en rezon osi ki mon krwar i afekte moral an zeneral. Prezidan ti osi zwenn avek bann travayer o nivo management e osi ziz ek mazistra dan en rankont prive. Sef Ziz i dir ki an zeneral, Prezidan Faure in satisfe avek son vizit e i donn son langazman pour travay pour amelyor kondisyon bann travayer zidisyer. Minis responsab pour Finans, Maurice Lousteau-Lalanne, in vizit de antite finansyel bomaten, Seychelles Credit Union ek Housing Finance Company. Kot Credit Union, Minis Lousteau-Lalanne ti rankontre son sef egzekitiv, Ingrid Sinon, kot zot in koz lo devlopman ki zot pe anvizaze pour ki sa korperativ i kontinyen agrandi. Kot HFC, Minis Loustau-Lalanne in eksprim satisfaksyon lo fason ki sa antite finansyel pe zer bann loan pour lakaz. I ti akonpannyen par Sekreter Prensipal pour Departman Lenvestisman e son konseye spesyal. Minis Loustau-Lalanne ti konmans son vizit Credit Union dan landrwa kot kliyan i fer zot tranzaksyon larzan. Credit Union i en korperativ finansyel avek 17 000 manm ki osi bann aksyonner. Ansanm avek bann responsab sa lenstitisyon finansyel, zot ti diskit en pe lo servis ki a dispozisyon bann kliyan e fason ki bann tranzaksyon i pran plas. Apre vizit, Sef Egzekitif Credit Union, Ingrid Sinon, ti partaz plis lenformasyon avek Minis Loustau-Lalanne. I ti dir ki Credit Union ti annan plizyer plan pour agrandi e ogmant servis ki ofer son bann kliyan, parmi i servis ATM. Lezot labank, manm Credit Union i kapab servi ATM lezot labank, selman lezot labank pa kapab servi ATM Credit Union, e nou napa sa offsetting effect, e osi i pa dan nou lavantaz ki nou pe zis pey en keksoz, selman nou pa pe ganny nanryen an retour. Konmsi sa i bann challenges ki nou pe fer fas avek, selman as we go forward, nou negosye, nou sey eliminate bann challenges ki nou pe fer fas avek pour fer sir ki at least, at the next AGM, nou kapab dir manm pour dir, nou pa pour dir ATM pe al marse, nou a kapab kekfwa dir pour dir ATM in finally marse. Miss Sinon ti osi eksplik rezon akoz i pa sitan fasil pour ogmant dividend ki bann aksyonner i gannyen. Nou kapab ogmant shares lo kantite ki nou anvi, selman lo son lot kote, i vin ki nou bezwen pey dividends lo shares tou le lannen, akoz manm i ekspekte dividends, me selman si ou stock pe move tou le lannen, kantmenm ou pe maintain en dividend 5%, 5% lo en higher stock tou le lannen, i vin pli bokou. E credit union being a regulated entity, i bezwen lo lot kote osi fer sir ki annan ase kapital, ki en shock absorber pour si an ka i ariv keksoz, e credit union i kapab sustain son lekor. Kot HFC, Minis Loustau-Lalanne ti pas kot sak zofisye pour vwar koman zot kondisyon travay i ete, e apre, parey kot credit union, i ti zwenn avek responsab sa lenstitisyon. HFC fourni finansman pour dimoun avek saler pli ba pour kapab konstri, agrandi ou repar zot lakaz. Sef Egzekitif HFC, Ronnie Palmy, in dir ki performans HFC i enn ki bon, me defi ki serten dimoun pa pe pey zot loan. Ok. I annan dimoun ki pa pey loan akoz kekfwa zot in war zot dan en sirkonstans kot, parey i annan divors, separasyon oubyen lanmor dan fanmir, ki fer ki zot vreman pa kapab pey sa loan. Ok. Me i annan dimoun ki pa pey loan akoz zot zis pa anvi pey loan. Me sa bann koumsa la, nou vreman strik e ferm avek zot. E an dizan sa, HFC lo son lapros recovery, nou plizoumwen pran en lapros konsiltativ avan. Ki a bann dimoun, nou koz ek zot, nou find out zot problenm. Me si nou war pour dir zot pa pe respond oubyen zot pa pe pran nou serye, then nou escalate lo bann lezot mezir e menm nou met ankour kot i kapab annan seizure of property. Me selman nou, nou pa le sa. Nou, nou le ki dimoun i konpran nou e zot repey zot loan dapre zot schedule ki zot annan. Minis Loustau-Lalanne in dir ki an term finansyel, toulede antite pe perform byen, me parmi zot defi i ki Labank Santral i aplik son regilasyon konmsi zot ti bann labank komersyal. Zot annan serten difikilte anba sa regleman Labank Santral, akoz se Labank Santral ki regle fason ki zot opere, akoz zot pa en labank komersyal konmtel. Donk, se en keksoz ki mon pou bezwen, e sa osi aplik pour HFC, ki mon pou bezwen inisye en diskisyon pour nou regarde ki mannyer nou kapab modifye lalwa pour pouvwar permet zot ranpli zot lobzektif korekteman. Kat dimoun in ganny kondannen pour lofans lenportasyon e trafik drog ilegal. Sa i enkli sa frer ek ser Cassim ki reste Perseverance 2, ki sakenn in ganny kondannen 20 an prizon. Osama Brandon Cassim, 23 an, ek son ser Haifa Noura Cassim, 26 an, ki toulede i reste Perseverance 2, ti pas ankour Vandredi e toulede ti pled koupab pour sa de sarz ki'n mete kont zot. Osama ti'n ganny sarze pour fer konplo pour enport en drog ilegal e pour enport sa drog. E Haifa li osi ti'n ganny sarze pour fer konplo pour enport en drog ilegal e konman konplis pour enport sa drog. Zot ti ganny arete par zofisye Biro Kont Drog, ANB, an Desanm 2017 pour enport 141.2 gram eroin ki ti ariv Sesel dan en parsel sorti Kenya. Osama in ganny kondannen 10 an pour sak sarz. Son santans pou swiv kanmarad ki fer 20 an antou. E Haifa li in ganny kondannen 5 an pour sak sarz. Son santans pou osi swiv kanmarad ki pou fer 10 an antou. Dan lezot ka drog ki lakour in pas santans sa semenn, Lendi, Dave Confait, 47 an, ti ganny kondannen 2 an prizon pour trafik 4.14 gram drog kontrole. I ti ganny arete an posesyon sa drog par zofisye ANB Petit Paris an Fevriye 2017. Confait i deza pe servi en santans 4 an prizon depi Desanm 2018 pour lofans parey ki i ti komet an Desanm 2017. Sa nouvo santans 2 an ki lakour in pase lo li pou swiv sa santans 4 an ki i pe fer aktyelman. Lendi, lakour ti osi ordonn en lot prizonnyen ki Montagne Posée, Elvis Vincent Juniorville, ki reste Grand Anse Praslin, pour pey en lanmann 1500 roupi akoz i ti ganny arete an posesyon 0.14 gram cannabis resin. Sa ti le 23 Fevriye lannen pase Anse La Blague, e sa letan i ti lo bail, antretan ki i ti ape ganny zize pour en ka drog, ki vedir i ti'n kas en kondisyon son bail. Juniorville pe deza servi en santans 3 an prizon depi Desanm lannen pase pour trafik drog. En lot dimoun ki'n ganny kondannen an koneksyon avek sa ka i Dwayne Mario Crispin, ki osi en zabitan Grand Anse Praslin, in ganny kondannen 3 an prizon pour trafik drog ilegal. Crispin ti ganny arete Anse La Blague ansanm avek Juniorville le 23 Fevriye lannen pase. 59.8 gram eroin ti ganny trouve dan son posesyon. Lakantite letan ki i'n fer lo rimann i enkli dan son santans. E en delegasyon trwa zofisye sorti kot Biro Narkotik dan Lapolis Sri Lanka, PNB, in vizit biro ki lit kont trafik drog isi Sesel, ANB. Sa i en vizit 5 zour. Dan en kominike, ANB i dir ki PNB in vin diskit posibilite etabli en partenarya travay solid avek ANB e vwar ki mannyer ANB i kapab asiste li dan bann ka drog e lanket dan trafik drog dan Losean Endyen. Bann etidyan segonder ek pos-segonder e piblik an zeneral in konn plis lo bann loportinite letid ki bann liniversite i ofer. Sa e Liniversite Sesel e bann liniversite etranze. Sa ti atraver en sesyon sansibilizasyon ki Lazans Nasyonal pour Devlopman Resours Imen, ANAHRD, ti organize kot Sant Konferans Enternasyonal. Sa i katriyenm lannen konsekitiv ki ANHRD i organiz en tel sesyon sansibilizasyon. En bon group etidyan ti rann lapel pour al aprofondi plis lo bann liniversite e kour ki zot ofer. An tou, ti annan 17 lenstitisyon tersyer ki ti prezan, enkli Liniversite Sesel e serten lenstitisyon pos-segonder parey Lakademi Tourizm. Apre letid kot Lakademi Tourizm, en etidyan i kapab al pourswiv letid pli avanse aletranze, parey kot lekol Vatel ki ofer kour lo nivo degre dan zesyon sekter tourizm. Liniversite Botswana ti osi prezan. Direkter Zafer Piblik kot sa liniversite, Mutshane Ritsang, in dir ki sa liniversite i ofer en levantay loportinite dan letid, dan medsin, biznes, ledikasyon, parmi lezot. When a Seychellois or a Seychellois go and study in Botswana, it is not just the wonderful education that the student will bring, but will come diverse, more mature, more understanding of the world and international relations, because this student would have tasted one, lived one, and breathed one. Jocelyn Dogley i en ansenyan ki'n fer son degre Botswana e i ti sorti meyer parmi tou lezot etidyan. I ti prezan pour donn son temwannyaz e leksperyans. Wi, mon'n benefisye academically, parey nou dir, akoz ou'n devlop en kantite ou knowledge, parey bann keksoz ki ou pa ti konnen, or petet ou ti konnen, me ou'n aprofondi en pe plis lo la. E apre osi, lesanz kiltir osi i zwe en rol. Liniversite Malezi in ganny dekrir konman landrwa kot plis etidyan Seselwa pe swazir pour al etidye. Direkter Egzekitif Sant Ledikasyon Malezi, Fady Ramomeitalo, in dir ki sif 2018 in double sa ki ti pour 2017 pour ariv anviron en santenn. Ena pe fer kote economics, ena pe fer kote hospitality, IT, ena pe fer engineering, bon, zot pe fer tou kour. Donk, par rapor a sa ki zot pe anvi. Donk, Malezi i ofer plis ki 300 kour ki internationally recognized. Lotorite Lapes Sesel, zot, zot ti pe donn lenformasyon lo loportinite letid ki annan dan mariculture, ki en brans dan akwakiltir, en sekter ki ankor nouvo dan Sesel. Reprezantan sa lotorite, Veronica Alphonse Usis, ti fer resorti ki zot deza pe enplimant de trwa proze pilot. Nou'n konmans avek mud crab e nou pe al konmans avek sea urchin dan de trwa semenn ansanm avek lekol maritim e apre anmenmtan nou pou al lo lezot lespes. Apre ti annan project pour sonny pwason, anfet pour komersyal, ki pe arive avek sa proze? I ankor still lo latab, nou still anvi al sonny pwason, me selman i pou petet en pti pe pli tar, nou pou konmans avek bann lezot lespes parey krab, zousen, aquarium fish, bann keksoz koumsa avan, e apre as ki nou progrese la, nou pou al dan lezot lespes pwason ki komersyal. Sef Egzekitif ANHRD, Nadia Loricourt, in dir ki sa sesyon sansibilizasyon ti en lot loportinite pour etidyan segonder e pos-segonder ganny lenformasyon pli detaye lo bann kour ki bann liniversite i ofer. Nou an kontak avek tou liniversite ki nou kapab dir. So, i en loportinite pour bann etidyan, bann ki'n ganny scholarship, bann ki fitir pour ganny scholarship, pour vin devan, vwar ki loportinite ki nou annan. Petet ki bann demann egalman, an liny ki nou annan lo kote pei, e ki mannyer nou pou kapab meet the demands at the same time. Lenstiti Nasyonal Odyovizyel Franse, INA, in dir ki neseser ki seksyon dokimantasyon kot SBC i ganny masin ki netway kaset ek tep pour kapab met bann dokiman odyovizyel an form nimerik. De zofisye INA ti pe koz apre ki zot ti'n vizit sa seksyon, zot dir ki nimerizasyon i neseser pour kapab sovgard sa bann dokiman arsiv. SBC i landrwa isi Sesel kot i annan en pli gran repertwar bann dokiman odyovizyel, zimaz ek son ki'n filmen e rikorde pandan plizyer deseni, sa ki ganny konsidere konman en parti nou leritaz. Sa bann sours lenformasyon enportan i lo kaset ek tep ki dan format analog ki ti tandans sa lepok. Laplipar, si pa tou sa bann dokimantasyon in pase lo radyo ek televizyon ki bokou dimoun in kapab vwar e tande e petet menm oubliye, e i osi annan bokou, enkli bann pli zenn zenerasyon, ki pa'n zanmen vwar ou tande. En morso enportan nou leritaz ki kapab disparet pour touzour si zot pa ganny prezerve, e sa ki pa'n vwar ou tande, a zis tann rakonte. Pour kapab gard sa bann souvenir e leritaz, i enportan ki sa bann dokiman odyovizyel i ganny mete an form nimerik. En keksoz ki Catherine Belmont, ki responsab sa seksyon, i dir SBC ti deza pe pratike. Nou pa ankor fini ariv lo sa standar ki nou devret arive. Me selman nou'n maintain li kot nou'n nobou fer archive en bon pe nou bann zafer televizyon. E si ou pe gete, nou bann progranm, preski en bon pe nou'n fini digitize zot, akoz se sa ki nou pe servi a se moman la kot nou pe broadcast on SBC 2. E nou'n vreman broadcast, digitize en bon pe so far. Pour ede prezerv sa morso enportan nou leritaz, SBC pe vwar ansanm avek INA ki mannyer sa patrimwann i kapab ganny sove. De zofisye sorti INA zisteman ti vin kot SBC pour vwar leta son bann dokiman odyovizyel ki dan son arsiv. Responsab lekspertiz konsey INA, Msye Eric Rowe, i dir ki an zeneral sa bann dokiman i dan en ase bon leta, ki pa leka kot bokou bann stasyon televizyon enternasyonal. In dir ki par kont, in annan an partikilye bann dokiman spor e radyo ki'n ganny afekte par mwazi. La in dir ki i neseser annan en masin ki netway sa bann kaset ek tep avan met li an form nimerik. On ne peut pas mettre des supports endommagés par des moisissures, un peu de poudre blanche, comme on a pu en constater, directement dans un magnétoscope. Le risque, bien sûr, c'est d'encrasser complètement la machine et de la rendre inutilisable. Donc il y a un vrai travail de préparation. Vous avez un fonds important, historique sans doute, hein, parce que j'ai pas eu l'occasion de voir beaucoup de contenu, mais ça semble être bien représentatif de vos archives radio et télé sur les dernières décennies. Faut pas laisser perdre ça, mais il faut pas non plus se lancer corps et âme tout de suite. Essayons de prendre le temps nécessaire à mettre en place quelque chose qui va nous conduire, j'espère, à sauvegarder la plus grosse partie de ce patrimoine. Msye Roy i dir ki zot osi anvizaze donn formasyon bann zofisye ki travay dan sa bann seksyon arsiv isi, ki a ed zot pour prezerv otan dokiman arsiv ki posib. La formation, la documentation en particulier, est quelque chose de fondamental. Si on a juste un fonds d'archives, même numérisé, qu'on ne sait pas ce qu'il y a dedans, et qu'il n'y a pas une base de données qui va à côté et qui référence le contenu, bah, c'est un peu comme si on n'avait pas le contenu. Avek sa bann konsey lekspertiz, bokou, sirtou zenn zenerasyon, asirman kapab ganny akse e reviv bann souvenir lepase. Bush Baby, sa pti zannimo sorti dan fanmir lemir ki lotorite ti pe rode, in finalman ganny atrape kot lakour Msye Renaud Sans Souci. Lazans Biosekirite ansanm avek Departman Lanvironnman pankor etabli ki zot pou fer avek li, akoz zot bezwen fer plis resers lo son lorizin. I fer en pe plis ki en an depi ki dimoun pe dir zot in vwar sa Bush Baby sorti dan fanmir lemir en pe partou dan zanmirant lavil. Dernyen fwa i ti ganny vwar Sans Souci dan zanmirant lakour Msye Selwyn Renaud. Departman Lanvironnman ti met latrap dan sa landrwa e finalman sa zannimo in antre dan latrap. I pli pti ki en sat. Msye Renaud i dir ki labitid sa zannimo i mord lo pye lim, mord lo son tol lakaz e sot dan pye mang. Enn ler i manz bannann mi dan pye. Me yer swar i ti pri lo tol. Yer swar dan bann 7h30 par la, mon tann en tapaz anler. Prezan mon ekout pli byen, sa tapaz in kontinyen, kontinyen, apre in arete. Apre mon konsi mon dir mon ekout ankor en kou. In refer ankor tapaz, mon sorti deor prezan. Mon pas par laba, mon mont anler, mon gete, mon war li. Sa pti, mon war latrap in desann, in fermen, prezan mon get andan, mon war sa pti sa konman pran tors, mon vini, mon kler li. Menm ler prezan mon fer demars pour mon tir li anler. Mon tir li, mon met anba, mon klere, mon war li byen. Mon fer bann dimoun konnen la pour dir nou'n tyonbo li. E keksoz ki ti en zistwar in vin vre prezan. Mon trouv sa en gran keksoz pour mwan, akoz i annan zis sa Sesel, premye fwa mon vwar li, epi mon war son lekor, konman i ete, son lapo, parey konmsi en velour, konmsi en keksoz ouver lespri pour mwan. E de trwa zour, i annan bann son aswar ki nou'n tann kriye, konmsi bann nouvo son ki mon, en ler mon ti krwar zwazo syer, me selman letan mon sey met ansanm, i pa syer. Lazans Biosekirite in pran sa zannimo e zot pe tenir li dan en landrwa asir kot zot lofis e pe sirvey li pour anpes li sove. Pour le moman, lotorite pankor konnen ki pou fer avek sa zannimo. Zot bezwen swiv bann protokol pour etabli ki bor i sorti, si La Tanzanie oubyen Madagaskar. Zofisye prensipal Lazans Biosekirite, Randy Stravens, i dir ki si sa Bush Baby i en lespes andemik, Sesel pou bezwen swiv protokol dapre lagreman enternasyonal. Si nou konn son lorizin, ok, spesifikman son lorizin kot i sorti, then nou bezwen etabli kontak avek lotorite konsernen dan sa pei. Alor, la ki bann keksoz pou ganny devlope. Akoz mazinen i pou annan en cost implication osi, nou bezwen bear this in mind. E nou bezwen find the best way kot i pa menm vin en risk pour lezot dimoun oubyen pour lezot sitiasyon, lezot pei. Nou bezwen fer li dan en proper way. Si nou konn son lorizin, sa pei pa pe korpore, la i pou fer nou lavi difisil. Alor, i pou annan diferan fakter ki kapab enplike, ki kapab fer nou desizyon pour repatriate sa, i vin en pe difisil. Sa staz la, i fini pran desizyon pour repatriye li oubyen i annan posibilite zot kapab detri li? I annan plizyer opsyon, me selman opsyon nou pa kapab pran, mon pa kapab dir ou la an izolasyon. Nou bezwen konsilte nou bann partner, what the best option. Menm lasante bezwen get involved pour war the risk. Ou konpran? E tousala nou bezwen met lo latab e vwar, e la nou a pran en collective decision. Sa zannimo i paret byen amikal, me akoz ki i pa kapab reste Sesel? Sesel nou annan bokou bann lespes ki andemik, bann lespes ki native. E ler ou annan bann lespes ki pe ganny entrodwi, meaning bann lespes ki pe sorti bann lezot pei, i kapab annan bann risk lo popilasyon, lo lasante imen, lo osi ou annan lenpak lo biodiversite, so i annan lespes ki anmenn bann maladi, i annan lespes ki compete avek bann native species pour landrwa reste, pour delo. So sanmenm sa nou annan nou, i annan biosecurity protocol, nou annan bann lalwa ki protez nou bann lespes andemik, so nou bezwen fer sir ki nou sivre, nou annan en plan ki pou ed nou pour nou kapab fer sir ki napa sa bann lefe advers ler i annan bann lespes ki sorti dan bann lezot pei ki pe vin Sesel. Msye Renaud i an faver gard sa zannimo vivan. Mon demann zot pour pa touy sa, fer li retourn dan son pei kot i sorti, pour li reunite avek son bann lespes parey li menm li. Pa annan okenn rekonpans pour ou? Mon'n koz ek zot lo la, zot in dir mwan zot pe diskite antre zot. Apre zot a donn mwan en larepons dan 2 zour selman. Ekspekte zot pou fer li vin pozitif. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Yeah, I like to move it. I like to move it, move it. Akt pour sanz lalwa ki diskriminen, se tenm ki'n swazir sa lannen pour lazournen zero diskriminasyon ki demen, le 1er Mars. Sa lazournen ti lanse par UNAIDS pour lit kont stigma ki viv avek HIV. Lazournen zero diskriminasyon i donn nou loportinite pour reflesir e asire ki lalwa pa diskrimin okenn group dan nou popilasyon e ouswa les nenport ki ganny prive zot drwa e laliberte fondamantal. Napa okenn lalwa ki devret eksklir okenn sitwayen ouswa restrikte zot drwa baze lo zot ras, zanr, loryantasyon seksyel, lasante, laz, langaz, pour okenn rezon. Lartik 27 Sart Fondamantal Drwa Imen Sesel ki dan nou Konstitisyon, pardon, i garanti ki tou dimoun i annan drwa egal e proteksyon devan lalwa san okenn diskriminasyon. Lofis Ombudsman i annan koman lasarz pour rode e azir pour modifye lalwa ki egziste ki diskrimin bann sitwayen e sirvey de pre okenn nouvo lalwa ki kapab annan sa lefe. Si nou anvi elimin diskriminasyon, nou bezwen annan lanvi e determinen pour pran pozisyon pour en pei pli zis. Nou bezwen edik nou lekor apropo diskriminasyon e son lenpak lo lasosyete e fitir zenerasyon. Nou bezwen aprann pour rekonnet e detekte diskriminasyon dan nou lavi toulezour, e kan nou fer li, nou bezwen fer tande nou lavwa e koz kont li. O komansman bilten, nou ti annan reportaz kot dimoun ti pe rann omaz ansyen Prezidan René. Nou'n osi koz avek Dokter Maxime Ferrari, ki ti aktiv dan politik depi boner bann lannen 70, in okip diferan pos politik e osi minis dan bann premye konsey minis Msye René dan lepok Parti Inik, ziska ki i ti demisyonnen an 1984. Dokter Ferrari ti koz avek zournalis SBC, Patrick Moorhead, tar lannen pase. Annou ekout sa ki i dir. Mon ti konn li depi i ti ankor zanfan, me pa tro tro byen, i ti plito zanmi avek mon pti frer. Epi mwan, mon'n al etidye, li in fini son letid isi, epi in kontinyen, in al an Swis, epi in al Langleter. Ler i retournen, mwan, mon deza en dokter, mon dokter Praslin. Mon pe travay Praslin. Epi sa, mon'n al transfere Anse Royale. E li in reste la dan sa lamezon ki mentnan i Lenstiti Kreol. E enn de fwa, an desandan la, mon'n pase, mon'n aret kot li, parski i oule mon war son madanm ki'n malad. Donk, mon'n refer mon konesans avek li. Epi in ale, in ale, epi in revni, epi in fer de pli an pli lakonesans avek mwan, ziska ki in konmans lapolitik, e mwan, mon'n tre enterese dan son politik, parski i ti annan en politik ki ti en pe diferan de sa ki Mancham ti oule fer, epi i ti pe rod keksoz konm ladinyite pour lepep Seselwa, lendepandans, lendepandans, savedir ladinyite, savedir, e Mancham ti pe dir, non, nou pa oule lendepandans. Sa pa ti enteres mwan, se li ki ti enteres mwan. E ziska ler zot ti sas mwan maternite, Mancham ti pous mwan, mon ti pe okip maternite, marye, a se moman la, depi 13 an, Mon ti'n fer ne 16 000 zanfan Sesel kan zot ti pous mwan maternite. Zot ti ranplas mwan par en dokter Ekose ki ti vini. Dir mwan mersi pour mon servis, napa bezwen mwan. E Albert René ti gob mwan a se moman la. Parski sete le moman oporten pour li servi sa moman, le moman ou son ennmi politik in responsab pour mwan kit lamaternite. Mon ti enpresyonnen espesyalman par son progranm ki ti'n pibliye, Onward to Socialism. E sete, an relizan sa ozordi, ou a war en progranm modern pour le devlopman d'en pei an devlopman, modern e dan ladinyite, dan laliberte, e sertennman pa dan en sistenm totaliter parey nou ti gannyen apre. Nespa? Mwan, i annan dimoun kelkefwa, mon a rakont ou en lot keksoz, ki demann mwan ki lesek mon'n gannyen dan mon lavi, ki mon pli gran esek. Be mon pli gran esek pour mwan, se ke mon ti kit mon metye, ki mon ti pe fer tre byen, ki mon ti pe, dimoun ti kontan mwan byen ler mon ti en dokter. Mon ti al zwenn li, e mon ti al zwenn li pour anpes Mancham kree en sosyete a parti inik, kot li ti pou prezidan pour lavi. E sa, mon annan prev de sa. Mon annan prev sa ki mon dir, sa ki Mancham ti oule fer sa. E mwan, enn de rezon ki ti fer mwan tay deryer Albert René, parski Albert René, pour mwan, i ti pou fer lekontrer. Sete lademokrasi. Sete lademokrasi. E ozordi, ler mon war mwan, mon'n kit lademokrasi pour mwan rantre dan en sistenm ki swadizan mon ti le fer en pli gran demokrasi, e sa in vin en sistenm totaliter, se pour mwan en esek dan mon lavi. Depi bomaten ozordi, zot in antann lo Radio Sesel ki lepep Seselwa in deside ranvers gouvernman Msye Mancham e ki zot in demann mwan form en nouvo gouvernman. Li ti'n dir mwan, i ti'n les mwan antann sa depi apepre en mwan avan, ki Mancham pou al en meeting Commonwealth an Angleter, e i pa pou tournen. I pa pou tournen. Alor, e i dir mwan, ou gard sa pour ou. Epi i dir mwan apepre kan, ver le 5 Zen, i dir mwan ver le 2, 3 Zen, premye semenn dan Zen, ou pa dir egzakteman ladat. E en semenn avan, mon ti rapel li, mon dir, me kan sa, dimans prosen, sanmdi prosen, merkredi. I dir mwan, non, non, nou anvoy ankor 2 zour pli tar. Mon anvoy ankor 2 zour pli tar, e la ki ti fikse li pour le 5 la. Donk, mon konnen tou sa bann zafer ki pe arive, e ki pou arive. E mon viv sa plito cool, konman nou dir, en. Plito cool, parski mon ti annan lenpresyon ki definitivman i ti pou reisi. Parski a se moman la, Mancham ti pou'n kit lepei avek preski tou son bann minis. Ti annan zis de ki ti reste deryer, tou ti'n ale. Just describe the night of the coup. What were you doing? What happened? Sa swar la, mon ti al en cocktail Air India laba, Coral Strand. Mon ti laba, mon ti pe pase, riye, mon rapele, mon pas en sware avek laba, avek le o komiser Britanik, ki riye, nou rakont fars kanmarad. Cool, epi apre sa, mon rantre kot mwan, apepre ver 8h30, mon al direkteman dormi. And how cool was Albert René? Wi. Albert René osi ti la, sa kote, cool, cool. Li, i kit laba apepre 5 minit avan mwan. Zis 5 minit avan mwan, i pran son loto, i monte, i mont kot li Lexil. Mwan osi, mon menm semen, mon ti reste lao, Val Riche, pli leo ki Sans Souci. E mon al sa, parski mon konnen fodre 2h bomaten, fodre mon leve. Parski 2h bomaten, i ti pou desann pour li vin kot mwan. Alor, kan i ti pe desann, 2h bomaten, mwan osi mon ti leve. E nou ti asiz deor, la i ti diriz avek son pti walkie-talkie, ti diriz son bann zonm ki ti'n met, ki ti'n plase anba. Lanmwatye zot ti Mont Fleuri, parski la ti annan en stok zarm pour lapolis, epi lapolis santral anvil. Mon krwar Ogilvie Bel-Louis ti ansarz Mont Fleuri, e James Michel ti ansarz Port-Garde, Lari Royal, Lari. Lasoz le pli enportan pour mwan, ki ti fer mwan deside ale, sete le mankman o drwa de lom. Mankman de drwa. Ti annan bann asasina, bann dimoun ki ti ganny touye, dimoun ki ganny disparet, kantite dimoun ki ti pe kit Sesel al legzil, kantite dimoun ki ti pe soufer Sesel parski ti pe perdi zot travay, zot ti pe ganny viktimize pour tel e tel soz parski zot pa ti dakor. Laper ki ti'n renye dan nou sosyete, sete deveni en sosyete enposib pour viv, kot napa ti annan loksizenn pour ou respire. E mon krwar mon ti reste byen ek li ziska ler mon ti ale. Byen dan en sans ki mon pa ti oule fer plis lager ki sa, parski avek mwan, kan mon ti ek li, nou de tousel, ti touzour amikal. Kan nou ti dan an komite koumsa, i ti touzour, mon pa konnen pour kel rezon, me i ti touzour eseye kraz mwan. Kraz mwan, konmsi pour fer dimoun war li ki sef, pa mwan. Mon pa ti war okenn nesesite ki i fer sa, me sete son sistenm sa. Me menm sa, mon pa ti tenir li okenn rankin. Ler mon ti ale, zour mon ti ale, mon ti anmenn mon let demisyon, mon ti donn li, li menm, dan son lanmen. E ler mon ti dir li orevwar, mon ti anbras li, e mon ti ale. When you think back to the man that he was and you're two elderly gentlemen now, what do you think? You look back with bitterness, regret? What do you feel? Non, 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 kontrerman a sa ki dimoun i panse, ki mwan osi mon ti la, mon'n fer keksoz, e la mentnan mon dir mon pa dakor. Oh, non, non. Ler mon get keksoz ki nou'n fer isi, ki mwan osi mon'n ede pour fer, mon fyer. Sa lendistri lapes la. Sa lendistri lapes la, petet Seselwa pa konnen. Sa se mon travay, sa. Sa lendistri, sa bann gro bato ki vin lapes isi. Se mon travay ki mon ti travay avek la Kominote Ekonomik Eropeen e avek Lespanny pour fer sa bann bato vin isi, parski mon ti konnen kantite retonbe ekonomik enorm pour Lesesel. Mon ankor fyer bann bon keksoz ki'n fer, parski mwan osi, mon bezwen fer, parski mon ti asosye mon lekor avek sa. Se mwan dan bokou de sa ki'n fer konnet Lesesel dan la kominote enternasyonal. Pandan ki mon ti minis plan ou minis zafer etranzer, mon'n met Sesel lo map. E pa dir mwan mon pa fyer, mon fyer. Sa ki mon pa fyer, se sa, tou sa ki'n al mal. Tou sa ki'n al mal, sa mon pa fyer ditou. Mon mazinen dimoun a rekonnet li konman kelken ki'n fer bokou keksoz pour Sesel. Ki'n fer bokou keksoz pour Sesel. Me dimoun a poz lakestyon, a kel pri? Kel pri ki nou'n bezwen peye pour ganny sa? Nou'n ariv ver lafen sa bilten nouvel, nou revwar bann gran tit. En kantite dimoun in al siny liv kondoleans e met fler kot Maison du Peuple pour rann omaz ansyen Prezidan France Albert René. Bann travayer zidisyer in ganny sans enterakte avek Prezidan Faure pour eksprim zot konsern lo size sa landrwa travay. Minis responsab pour Finans in dir ki Seychelles Credit Union ek HFC i de antite ki pe perform byen. E Premye Minis Pakistane in dir ki i pare pour pran mezir neseser pour amelyor relasyon avek Lenn, swivan en lensidan kot Pakistan in zet ater en avyon lager Endyen. Vwala, nou'n ariv a lafen sa bilten nouvel pour tanto. Mon remersi zot pour zot latansyon e bonswar.